Bu sabah sağlıktan merhaba sevgili izleyenler. Daha önceki programlarımızdan da biliyorsunuz her salı günü çok değerli konuğumuz kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Mustafa Melih Gürcan bizlerle birlikte oluyor. Geçtiğimiz hafta horlamayı konuşmuştuk. Horlama nedenlerinin neler olabileceği konusunda bilgilerini doktorumuz bizlerle paylaşmıştı. Bu hafta da cerrahi tedavi yöntemlerini bizlerle paylaşacak. Efendim hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Davetimizi kırmadınız. Her hafta bizlerle birlikte olduğunuz için. Şöyle horlamanın sebeplerini kısaca böyle tekrarlayacak olursak horlamaya neler sebep oluyor? Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Ardından da tedavisini, cerrahi açıdan tedavisini konuşacağız. Buyurun efendim. Şimdi geçen hafta seyretmeyen konuklarımız için çok kısa bir özet yapmak istiyorum. Horlamanın tabii cerrahisini anlamak için birazcık da sebeplerini bilmek gerekli. Çok kısa bir özet yapacağım. Buyurun. Biz geçen hafta horlamanın sebeplerini 3 bölümde incelemiştik. Birincisi burunla ilgili sebepler, ikisi boğazdaki oluşan sebepler, üçüncüsü ise kilo ve bunun gibi, alkol gibi, sigara gibi dış etkenler olarak incelemiştik. Tabii tedavisine geçtiği zaman bununla ilgili tedavilerin buna göre yapılması gerekli. Burunla ilgili sorunlar için demiştik ki burunda kemik eğriliklerinden bahsetmiştik. Et büyümelerinden bahsetmiştik. Ve kimsenin korkmaması gerektiğini, artık bunların cerrahisinde tamponsuz, çekilsiz, ağrısız, morarmadan, şişmeden en fazla 15 dakika içinde yapılabildiğini, ertesi gün işe gidilebildiğini söylemiştik. Boğazdaki sebepler için de bademcik büyümelerini söylemiştik. Bademcik büyümeleriyle ilgili 2 hafta önce yaptığımız programda bunları almadan radyo frekans akımlarıyla nasıl ufaltabildiğimizi söylemiştik ki bir çift bademcin ufaltılması için de ortalama 3 dakika olduğunu söylemiştik. Karşılıklı olaraktan bu iş yapıldığı zaman sağlı sollu. Yine boğaz içinde yumuşak damaktaki büyümeler, küçük dil büyümelerini söylemiştik. Bunlarla ilgili sebepler. Ve tabii ki kişisel yapı faktörlerini bahsetmiştik. Çenenin kısa olması, ensenin dar olması, gıdışın geniş olması gibi sebeplerini söylemiştik. Ve de tabii ki aşırı kilo. Şimdi tedaviye girdiğimiz zaman cerrahi tedavilerde biz burunla ilgili bölümü zaten kısaca bahsettim ben biraz önce. Çok detayına girmeyeceğim. Biraz daha boğazla ilgili daha çok spesifik horlama cerrahisinden bahsedelim. Buyurun. Burada genelde insanlarımızın anlayacağı şekilde konuşmaya çalışacağım ki kafalarında bir imaj oluşsun. Tıbbi terimler yerine daha basit anlatmaya çalışacağım. 3 tane ana şekilde görebiliriz. Birisi klasik cerrahiler. İkincisi lazerle yapılan tedaviler. Üçüncüsü enstrüman ve radyo frekans kullanılan cerrahi olarak 3 ayırabiliriz. Aslında birçok daha detayları var ama ben toparlayarak daha basit anlatmaya çalışıyorum. Klasik cerrahiler dendiği zaman biraz önce benim bahsettiğim büyümüş olan bademciğin alınması. Cerrahi yollar. Ki biz ufalttığımızı söyledik, bunu tercih etmediğimizi söyledik. Bu şekilde yapılıyor. Tabii ki sıkıntılı bir ameliyat. Bir bademciğin alınmasından sonra ortalama 7 günlük bir diyet süresi vardır. Sıkıntılıdır. Kolay değildir. Mutlaka bayıltılması gerekir özellikle bir çocuk veya bir büyük için. Kolay değil. Yani boğazınızda bir ameliyat oluyorsunuz. O anda biz de lokalle bunlardan belki binlerce yaptık ama herhalde yaptığımız yıllar 15-20 sene önceydi. Önce çok daha teknoloji eski zaman. gelişti. Şu anda benim kendi fikrimde bir bademcik ameliyatında yani hasta uyutunda hiçbir şey anlamasın. İşte ördü, işte kan toplandıydı, boğazını temizle gibi ameliyat sırasında oluşabilecek ufak tefek telaşları da hissetmesin. En temizi bu. Ama neresinden bakarsanız bakın bu şekilde de yapılsa bir bademcik alınmasının ortalama 7 gün gibi bir bakım süresi var. Bugün modern yöntemler olmasına rağmen ki ben de çalışıyorum termal welding ve radyo frekansla bademcik alınmasında ama neresinden bakarsanız bakın 7 günlük bir arkadan sıkıntılı dönemi mutlaka geliyor. Ama bademcik ufaltma biz bunu görmüyoruz. 1-2 gün içinde hasta çok rahat toparlayabiliyor. Klasik cerrahi devam edecek olursak sarkmış olan yumuşak damak ve küçük dilim belli bölümlerin cerrahi olarak alınması. Bu da gerçekten epey sıkıntılı hasta açısından. O bölümlerin çıkartılması zaten boğaza baktığınız zaman birçok dönemde görürsünüz. Küçük dili hiç görmezsiniz. Arkada kapak şeklinde uzanıp da boğazı kaplayan küçük dil alınmıştır. Ve ona benzeyen yumuşak damağın onun iki sağlı sola simetrik bölümlerinden de yaklaşık yarım santim, 1 santime yakında çıkartma yapılmıştır. Bu da bir klasik cerrahinin ikinci bölümüdür ama şöyle söyleyeyim, ismini vermeyeceğim bir abim uzun yıllar önce İstanbul'da ameliyat olmuş ki eski bir siyasetçi Manisa'da. Ben onun aylarca ızdırap çektiğini gördüm. Aylarca? Aylarca çekti. Bademcik alınmış, aynı anda yumuşak damaktan belli bölüm çıkartılmış, küçük dil alınmış
bayağı bir sıkıntı çekti. Bunların hepsi aynı anda yapılmış olmasından Aynı anda. kaynaklanan Tabii. yoksa hekimin yine burada önemi fazla mı Ya, diyebiliriz? tabii ki Ya da hekimin önemi yöntem. olmakla beraber ama zaten Yapılan yapılan yöntem. cerrahi ağır bir cerrahi. Çok kolay bir cerrahi değil. Ağır bir cerrahi. Olay bu şekilde olduğu zaman da çok da büyük bir etkisinin olmadığı görülmüş. Hem sıkıntılı bir ameliyat hem gerçekten de yani hastaya etkisi yönlerine çok büyük etkisi olmadığı, buna karşılık yumuşak damak yetmezliği gibi bazı yan etkilerin de oluşabildiği bir cerrahi görüldüğünden düşünmüşler, teknoloji gelişiyor, lazer cerrahisi bulunmuş. Bu aynı işleri bıçak kullanmadan, arkadan dikiş atmadan lazerle yapalım diye düşünmüş. Lazer cerrahisinin gerek bu dokuların kesilmesi, gerekse belli bir şekilde lazerle yakılması planlanmış. Tabii oldukça kansız bir cerrahi lazer kullanıldığı zaman. Ama ben lazer cerrahisinde gerek deneyimlerimden, gerekse okuduklarımdan, gerekse duyduklarımdan şunu gördüm. Her zaman olmamakla beraber bazen ameliyat sonrası inanılmaz ağrılı bir cerrahi. Evet. İnanılmaz ağrılı bir cerrahi. Lazer. Lazer. Yani her zaman değil bakın. Belli dokulardaki yanma miktarına bağlı olaraktan her zaman olmakla beraber olduğu zaman da hastayı gerçekten üzecek kadar ameliyat sonrasında ağrı yapabilen bir cerrahi. Hani baştan insana sempatik ve kolay geliyor. Lazer uyguladı. İşte kesmedi, biçmedi, kanamadı. Gerçekten hiç kanamadı. Şöyle olmadı veya böyle olmadı gibilerden yapılan bir cerrahi. Tabii lazerin etkisi klasik cerrahiye göre çok daha fazla. Hastalarımız hatırlarsa ben geçen hafta onlara bir oran vermiştim. Hiçbir horlama cerrahisinin etkisinin %100 olmasını beklemeyin. Doğru, Olabilir. Evet. Ama %90'lara yakındır. Bu lazer bu %90'lara yakın, hatta biraz daha üstünü yakalayan bir cerrahi yöntem. Tabii bu ağrısından dolayı gene tekrar düşünülmüş neler yapılabilir, neler yapılamaz gibilerden hem enstrüman kullanılan yöntemler ve radyo frekansın kullanıldığı yöntemler ortaya çıkmış. Bunlar beraber de kullanılabiliyor. Ayrı ayrı da kullanılabiliyor. Benim kendi tercihim radyo frekansı kullanmak. Öyle mi? Burada da benim tekrar gene tercihim doku çıkartmadan genellikle sadece büyümüş olan ve sarkmış olan küçük dil, yumuşak dokunun belli bölgelerine belli dakikalarda, belli jüllerde akımı vermek. Hastanın gerçekten burada bir bayılması gerekmiyor. Lokal anestezi yeterli. Hatta arada çok kısa bir süre olduğu için bazen konuşmamız az oluyor ama genelde bir sohbet ederiz insanların kafasını dağıtmak için. Bunun ortalama süresini toplarsak 3 dakika geçmez. Öyle mi? Radyo Evet, frekansla 3 dakika içerisinde geçmez, bu işlem evet. yapılabiliyor. Doğrudur. Bademciklerin de bu işin içinde olduğunu düşünecek olursak da 6 dakika geçmez. 3'er dakika olaraktan. Evet. Çünkü gerçekten geçenleri bahsettiğim gibi belli dakikalarda, belli saniyelerde, belli jüllerin belli bölgeye ağız içine verildiği bir yöntemden bahsediyoruz. Burada ne oluyor? Kesilmiyor, biçilmiyor. Evet, Bu nasıl akım bir verildiği zaman ne uygulama? oluyor? Bu akımda ablasyon dediğimiz bir yöntem var. Ablasyonda içerideki dokunun içindeki sıvının verilen akımla beraber dışarıya çıkması, dokunun sertleşmesi ve akım verildikten sonra belli bir süre sonra fibroblast aktivitesi dediğimiz bağ dokusu aktivitesinin arttırılması ve dokunun sertleşmesi meydana geliyor. Amaç burada zaten yaşla beraber veya kiloyla beraber sarkmış, yumuşamış olan dokunun tekrar sertleştirilmesi, gerilmesi ve bu şekilde yukarı doğru çekilmesi, kesilmeden. Bu tabii ki başarı oranı yüksek bir yöntem ama biraz önce gene söyledim, beklentilerin %100 olmaması gerekiyor. Ama ben kendi deneyimlerimde de gördüm. Biz %90'lara yakın başarılar elde ettik. Tabii hasta çok kilolu değilse, Evet, arkadan da... bir alkol alışkanlığını her akşam devam ettirmeyecekse ki alkol burada çok kötü bir etken. Aynı dokuyu tekrar yumuşatma etkisini gösterdiği için ağızda gittiği yer, temas ettiği yer aynı doku. Siz bir şekilde sertleştiriyorsunuz ama alkol damar genişletici ve yumuşatıcı etkisiyle beraber aynı dokuya temas ederekten ki sürekli bir temas sonucunda tekrar o dokuyu bozabiliyor. Sigaranın da buna benzer bir etkisi var ama o kadar fazla değil. Dediğim gibi veya diyorum ki biz ameliyat yaptık, arkadaşımız, hastamız 80 kiloydu. Bir süre sonra geldi 120 kilo. Yani artık doktor sana ne yapsın? Doktor sana ne yapsın? Bunlara tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Peki bu hangi yöntemle, klasik cerrahiyle mi, lazerle mi yoksa radyo frekansla mı hasta bunların hangisinden yararlanacağını hekim kişiye göre mi karar veriyor? Şimdi Bu bunları tercih... hastaya anlatıyoruz ama tabii hekimin buradaki yapacağı yöntem de önemli, tercih önemli. Örneğin şu anda ben klasik cerrahi ve lazeri kullanmıyorum. Hiç kullanmıyorsun. Kullanmıyorum. Sadece radyo frekans frekansla kullanıyorum. Hasta geldiği zaman onun kilosuna,
boyuna, durumuna uygun bir şekilde burnundaki kemik, et, bademcik büyümesi, yumuşak damak sarkması, küçük dil büyümesi gibi çok şey saydım. Tekrar hastalarıma söyleyeyim. Toplamını geçenlere söylemiştim. 15 dakikaya geçmez hepsi. Bilemez 20 dakikaya geçmez. Yani böyle çok Hepsini bile sayınca yapacak fazla olsak gibi yani. gelir. Hepsini bile yapacak olsa 20 dakika geçmeyeceğini söylemiştim. Bunlara bakaraktan, hastayla konuşaraktan, ikna ederekten ve onun iznini alaraktan tabii. Kimisi de diyebilir. Benim başıma geldi doktorum. Siz lazer kullanmıyor musunuz? Kullanmıyorum. Niye kullanmıyorsunuz? Anlattığım sebepten kullanmıyorum. Yok ben gideceğim lazerle olacak. Buyurun. Yapacak bir şey yok. Ama genelde ben hastada şunu gördüm. Yılların deneyimi. Hasta size güvenirse, size kadar gelmişse, siz onu anlatırsanız, yan etkilerini, düz etkilerini, süresini, oldukları, olacaklarını siz onu ikna edersiniz. Çünkü zaten ikna olmaya gelmiş. Zaten güvenmeye gelmiş. Canını teslim etmeye gelmiş. Doğru. Aradığı şeylerin başında bunlar geliyor. Bilgilendirildiğinde zaten bir sorun kalmayacaktır. Ben seviyorum hastayla konuşmayı. Yani bu belki de yaşla mı oldu bilmiyorum. Gençliğimiz yıllarında biraz daha sert olduğumuz söyleniyordu ama şimdi giderek böyle biraz daha yumuşadık. İlgileniyorum. Bu hasta üzerinde çok büyük etkisi var. Gerçekten. Kıyamıyorum. Gerçekten kıyamıyorum. Yani yaşı kaç olursa olsun çocuğum gibi benim o. Genç de olsa, büyük de olsa çocuğum gibi. Anlamadıysa bir daha anlatırım, bir daha anlatırım, bir daha anlatırım. Hiç de üşenmem. Ne güzel. Gerçekten üşenmiyorum. Ya canını teslim edecek bu insan. Dediğim gibi biz 3'e ayırdık. Klasik cerrahilerden bahsettik. Lazerle yapılan cerrahilerden bahsettik. Bir de radyo frekans cerrahisinden bahsettik. Radyo frekans cerrahisinde bu da olmasın, hiçbir şey yapılmasın, bu doku gene sertleşsin gibi düşünüldüğü zaman bu yumuşak dokunun etrafına, küçük dilin arkasına sert bir şekilde konan implant dediğimiz yapay maddeler de var. Bu da basit bir cerrahiyle yapılıyor. Birkaç dakika sürüyor. Ama çok fazla benim tercihim değil. Ben bunu genelde şeyde tercih ettim. Radyo frekans cerrahisi çok basittir ama %90'a yakında başarılar olmasına rağmen %5'lik bir periyotta biz bir iki ay sonra bir daha yapmak zorunda kaldık. Hasta cevap vermedi. 3 defa yapılmasına rağmen çok nadir olmuştur. Cevap vermeyen dokuların sertleştirilmesi amacıyla ben kullandım. Onlarda da başarı aldık. Bu tarzda kullandım. Tekrar ayırırsak bu sefer dediğim gibi radyo frekans ve implantların beraber kullanıldığı cerrahi ki benim tercihim. Lazerin kullanıldığı cerrahi ve de klasik cerrahi. Bugün dünyada çeşitli yerlerde, değişik şekillerde buna benzer yöntemler var. Daha uç yöntemler de var. Geçen de programda çok kısa bahsettim. Siz ne yaparsanız yapın. Çenesinin kısa olan, alt çenenin kısa olduğu, geriye kaydığı, küçük dilin büyük olduğu ve bunlara yönelik farklı cerrahilerin biraz daha ağır sistemlerle uygulandığı yöntemler de var. Ben uygulamıyorum. Genelde bunlar eğitim hastanelerinde ekip tarafından çok çok sıkıntılı hastalara uygulanan yöntemlerdir. Hani burada olay artık geçmiştir. Yok ben horluyorum, nefesim ara sıra duruyor. İşte gece boğulacak gibi oluyorum geçmiştir. Gerçekten bu gece nefes tutup ve boğulma olayı hayatın çok ileri düzeyde bu anlattığım sebeplere bağlı olarak tehdit edecek hale gelmiştir. Çok da basit operasyonlarla, basit cerrahilerle bunlardan kurtulmak hem daha sağlıklı, daha kaliteli uyku uyumak açısından hem de çok ciddi hayati tehlikeyi özellikle hayati tehlike yönünden söylüyorum, kardiyolojik yönden. Ben hastalarıma şunu tavsiye ediyorum, horlamak ayıp değil. Birçok insanın başına gelen bir hadise. Sosyal yönleri var, sağlık yönleri var. Bence bu konuda ilgili ve de bilgili, bu konuda kendi tecrübeli, kendilerinin arayıp bulacakları hekimlere danışmaları ve bu konuda onlardan yardım istemeleri. Mutlaka istemeli. Bu arada hatırlatalım sevgili izleyenler, sormak istediğiniz sorularınız varsa mail yoluyla ya da etvmanisa.com'dan veya telefonla arayarak 233 77 77 numaralı telefonumuzu arayarak doktorumuza sorularınızı iletebilirsiniz. Bu arada gelen ben bir soruyu size aktarmak istiyorum. Geceleri uyurken çok horluyorum. Artık evdekiler de rahatsız oluyor. Önceleri az horluyordum. Şimdilerde fazlalaştı. Nasıl tedavi olabilir? Mutlaka ameliyat mı olmalıyım diye soruyor Emin Varnalı. Ne diyebiliriz? Mutlaka görmeniz gerekiyor. Şimdi Emin Bey'e ben tabii selam ederim. Mutlaka hastayı görüp ona göre değerlendirmek lazım. Yani ben veya kendisinin güvendiği bu konuda uzman hissettiği bir insan tarafından. Geçen program Emin Bey tabii ki seyretmemiş. Horlamanın tamamen özür diliyorum. Sesinin kalkması için mutlaka ameliyat olmak gerekmiyor. Belli cihazlar da var hastayı rahatlatan. Sesini nispeten azaltan ama
en azından gece nefes almasındaki durmayı engelleyen cihazlar da var. Ama bu cihazların, biz tabii cerrahız, cihazlardan ziyade operasyonu bizler tercih ediyoruz. Bu cihazların uygulanması daha çok cerrahi yönden bu işe daha sıcak bakmayan hekim gruplarının yöntemleri. Ama şunu bilsin ki yöntem hastaya göre belirlenir. Yani mutlaka kafamızda bir model yok. Hasta gelecek, görülecek, ona uygun bir yöntem çıkacak. Ama bu kadar çok horlamanın bir sosyal yönü oluşmuş, yani gördüğüm kadarıyla evde insanların sıkıldığını söylüyor. Bunun mutlaka sağlık yönünden de boyutları vardı. Henüz daha dikkat çekmeyen. Emin Bey dediğim gibi ister bana, isterse bu konuda kendi güvendiği uzman bir kişiye bence mutlaka tez zamanda başvurmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Fayda var diye düşünüyoruz. Peki bu hastanın horlama cerrahisinden sonra dikkat etmesi gereken konular nedir? Ne tür sıkıntılar yaşayabilme ihtimali vardır? Nelere dikkat etmezse neler söyleyeceksiniz? Horlama cerrahisinde 3 tane ana gruptan bahsettik. Birinci grup zaten ameliyattan sonra en az bir hafta diyet listesine uyması. Olabilecek Konuşması da problemli zannedersem değil mi? Çok ciddi Klasik sıkıntı. cerrahiden sonra. 3 cerrahiden de sonra oluşabilecek olan tabii ki bazı yan etkiler olabiliyor nadir olaraktan. Ben çok şükür hiç rastlamadım. Yumuşak damak yetmezliği. Yumuşak damak. Özür diliyorum. Estağfurullah. Evet. Ama literatürde biz bunları tabii ki görüyoruz. Özellikle klasik cerrahide doku çıkartılma işlemi daha fazla yapıldığı için ve yapıldığı için daha sık görülen bir yöntem. Bu yumuşak damak yetmezliği tabii ki hoş değil. Nedir yumuşak damak yetmezliği? Gerek konuşma sırasında sesin nazone konuşma dediğimiz burundan konuşma şekline dönüşmesi ve yenilen gıdaların ve maalesef bir kısmının burundan tekrar dışarı çıkması. Bu tabii dayanılmaz ve de pek kabul edilemez bir yan etki. Ben bunları gördüm ama literatürde de gördüm. Başka yerlerde ameliyat olup gelip olan hastalarda da gördüm. Hani acaba bu düzelir mi gibilerden. Dediğim gibi genelde cerrahi tercih edildiği zaman kısıtlı, zarar vermeden mümkün olduğunca cerrahinin sınırlarını kısa tutaraktan ameliyat yapmakta fayda var. Hipokrat'ın meşhur bir sözü vardır Latince. Primum nil nocere der. Tam Türkçesi önce zarar verme. Çok güzel. Önce zarar verme. Yani Evet. dikkatli gitmek lazım. O bıçağın veya eldeki elektrodun ayarını iyi tutmak gerekiyor. Çok iyi tutmak gerekiyor ki sonrasında bir takım problemler yaşanmaması Tabii. açısından. Yine gelen sorularımızdan... Ama insanlar korkmasınlar. Gerçekten bu yan etkiler çok nadir görülen yan etkiler. Yani kitaplara çıkıyor çünkü tabii kitaplar niçin? Bunları da doktorlar bilsin, öğrensin, ona göre davransınlar diye. Ben kendim görmedim. Peki ciddi bir tecrübem olmasına rağmen ben rastlamadım. Peki bu cerrahiden herkes yararlanabiliyor mu? Çocuklar da yararlanabiliyor mu? Bu bahsettiğiniz özellikle radyo frekans yönteminden. Ben çocuklar için geçen hafta şunu söylemiştim. Çocuklarda detaylı bir horlama cerrahisi yapılmaz. Çocuklardaki horlamanın ve de gece nefes tutmasının ana sebebi geniz eti olması ve bademciklerin büyük olmasıdır. Onlar küçük. Bademcikler radyo frekansla ufaltılır. Geniz eti de radyo frekansla, ki ben öyle tercihim benim, veya normal cerrahi yöntemle alınır. Bu iki tercihte çocuk rahatlar. Peki burada hastanın kronik bir rahatsızlığının olması veya kadın erkek olması gibi ayrımlar söz konusu mudur bu hastalığın tedavisinde? Radyo Şimdi frekans kronik kullanımında. hastalıklardaki tabii tedbirler almak gerekli. Biz ameliyattan önce hastanın gerek kardiyolojik yönden, gerek biyokimyasal yönden, kan değerleri yönden tetkiklerini yapıyoruz. Varsa bir sıkıntısı ve ameliyata mani olmayan bir sıkıntıysa arkadaşlarımızla konuşaraktan tabii ki ameliyata bu belli tedbirler alaraktan gireriz. Buna göre planlanıyor. Ama derlerse ki yok siz bu hastayı hiç ellemeyin, siz bu hastayı ellerseniz şu olur bu olur, tabii ki ellemeyiz. Bu birçok cerrahi için geçerli, bizim cerrahimiz için de geçerli. Yani ben bizdeki olayın biraz daha hafif olması, biraz daha kolay olmasından yola çıkaraktan biraz daha bizdeki sınırların geniş olmasını görüyorum ama bugün her ameliyatta zaten bu tür tetkikler yapılıyor. Öncesinde mutlaka Pek bu işi ameliyat olaraktan küçük görmemek gerekli. İşin sonucunda elinizdeki malzeme insan. Evet. Geriye dönülmez bir hata, telafi edilmez bir hata, hoş görülmez bir hata. Tabii ki çok güzel olmuyor sonucunda. Evet. Gelen bir soruyu ben size aktarmak istiyorum. Normal horlama ve uyku apnesi arasında fark var mıdır? Aynı şeyler midir diye soruyor Semahat İşler. Şimdi Semahat Hanım'a ben tekrar teşekkür ederim programı seyrettiği için. Bana da keyif veriyor yani seyredilmek sağ olsun.
Şimdi şöyle söyledim. Geçen hafta ben söylerken hatta esprili bir dille yaklaştık. Normal horlama derken onun da belli sınırlamaları var. Biz kedi mırıltısından bahsettik geçen hafta. Evet. Yani hafiften mırıldayarak uyuyor, nefesi falan durmuyorsa benim kendi fikrim rahatsız olan da kişi yoksa, sosyal bir sıkıntısı da yoksa bıraksın, cerrahiyle uğraşmasın, keyfine baksın. Ama bu dozun artmasıyla beraber gece nefes tutmaları geliyor zaten. Bu bizim kedi mırıltıları, kedigiller familyasından devam ederse, bir süre sonra aslan küklemelerine dönerse ve nefes tutmalarına yol açarsa tabii ki belli tedbirlerin alınması gerekiyor. Gerekiyor, evet. Peki horlamanın diyor lazerle küçük dilin yukarı kaldırılmasıyla kesin çözümü mümkün mü? Oğlumun 14 yaşında küçük dilinin sarkık olduğu söylendi. Biraz önce bahsettiğim gibi 3 tane yöntemden bahsettim. Klasik yöntem, lazerli yöntem ve radyo frekanslı yöntem. Hem lazerli yöntemde hem radyo frekanslı yöntemde bu dediğinin olması tabii ki mümkün ama çocuğun yaşı 14. 14 yaşındaki bir çocuğun tabii görmek gerekli. Yumuşak damağın ne kadar sarkık olduğu, küçük dilin ne kadar büyük olduğu göreceli olabilir. Görmek gerekli. Yani bunlarda büyüklere yaptığımız gibi yumuşak damağın ve küçük dilin etrafında radyo frekans veya lazer uygulaması dikkat etmek gerekli. Bunlarda farklı olaylar da olabilir. Geniz eti olabilir, tekrar söylüyorum. Burunda kemik veya et olabilir. Görülmesi lazım. Yani 14 yaş bir sınır. Horlama cerrahisi yapmak için biraz dikkat edilmesi gereken bir sınır. Büyüklerdeki yaşın ilerlemesi, kilonun artmasıyla beraber yumuşak damağın sarkması, bağ dokusunun gevşemesi daha sık olur. 14 yaşındaki bir çocukta biz bir yumuşak damağın sarkmasını, küçük dilin büyümesini yani görürüz de nadir görürüz. Onu da değerlendirmek gerekli. Peki Aynur Hanım da diyor ki horlama psikolojik olabilir mi acaba diyor. Eşim bazı zamanlar aşırı horlamasına rağmen bazen bebek gibi sessiz uyuyor. Şimdi ben doktor olduğumdan beri benim takıldığım 2 tane kelime vardı. Ben bu 2 kelimeyi çok fazla sevmiyorum. En kolay 2 tane hastaya teşhis konur. Psikolojiktir efendim veya işte başı ağrıyordur. Her baş ağrısı da migrendir. Yok ya böyle bir şey. Yok. Böyle bir şey yok. Ya bugün psikolojide bile girmek istemiyorum. Branşım değil ama yani bugün depresyon diyorsun. Depresyonda serotonin seviyeleri, noradrenalin oranları değişiyor. Buna yönelik artık hormonal tedaviler veriliyor. Hani psikolojik de değil, adam 2 tane uyuşturucu yollamıyor arkadaşlarımız. Şuna geliyorum. Yani psikolojik olarak ya benim canım bugün işte moralim çok bozuldu, ben horlayayım. Böyle bir şey yok. Şundan olmuştur eşinin, çok yorgundur. Veya alkol almıştır. Evet, bunları geçen programımızda konuşmuştuk. Evet. Alkol ve çok yorgun olan insanın uyuması beraber derin uykuya dalarlar. Horlama da uykunun en derin anında oluşur zaten. Bu sebeple bazen horluyordur, bazen horlamıyordur. Aynı zamanda pozisyona bağlı olarak da horlaması olabilir. Belki o gün yattığı zaman hanımefendinin eşi sırt üstü yattı, ağız açık kaldı, derin uyudu, yorgundu, alkol de vardı. Bu sebepten de horlamış olabilir ama ben katılmıyorum yani psikolojik olarak kesinlikle katılmıyorum. Psikolojik değil, mutlaka altında başka bir sebep vardır. Yok. Yorgunluk vardır. Yorgunluk vardır, alkol evet. vardır, pozisyon vardır ama dediğim gibi psikoloji yoktur. Evet. Peki bu ameliyat kesin çözüm müdür radyo frekanstan sonra? Yani horlamanın tekrarlama olasılığı var mıdır? Bunlarla ilgili neler söylersin? Şimdi söylediğimi tekrar toparlayarak söyleyeyim. Hiçbir horlama cerrahisinde ben %100 geldim. Yani işin ben hastalarıma şu kelimeyi de kullanırım. Biraz amiyane ama bir otoyol hizmeti açmıyorsunuz. 3 şerit sağdan gitti, 3 şerit soldan gitti otoyol. Otoyol bile bazen tıkanabiliyor. Ne demek istiyorsunuz? Bir kere insan dokusuyla çalışıyorsunuz. Sizin verdiğiniz lazer veya radyo frekans, ikisinden bahsediyorum. Bir dokudan geçiyor. O dokuya belli şekil veriyor. O dokuyu sertleştiriyor. Onu belli bir formata tekrar alıyor. İnsanın dokusu birbirinin aynısı olmayabiliyor. Daha gevşek olabiliyor, biraz daha sert olabiliyor. Verilen akımı daha rahat geçirebiliyor veya geçirmiyor. Bu yüzden %100 değil ama tekrar söylüyorum. Ben geçen de bir orandan bahsettim. Ben kendi vakalarımda %70 oranında tamamen birinci seansta iyileşme gördüm. %20 oranında da ben bayağı rahatladım. Artık gece benim nefeslerim durmuyor. Ama ufak tefek gene hanım arada bir horladığımı söylüyor gibi cümleler duydum. %10 oranında ise ya doktor bey oldunuz ama ben pek bir şey anlamadım duydum. Bunların %5'inde, %10'un oranı %5'inde biraz önce bahsettiğim gibi biz 2-3 ay sonra bir seans daha yaptık. Tekrar. Evet. 2-3 ay sonra 3. seansa kadar zorladığım hastalarım oldu.
pek de fazla sıkıntı olmadığı için onlar da buna katlandılar. Buna rağmen hiç etkisi olmayan gene %5'lik bir grubumuz oldu. Bunların da çok az bir kısmını implantta denedik. Bu implantları denediklerimizin az bir kısmında da biz gördük ki radyo frekansa veya lazere rağmen sertleşmeyen, hastaya faydası olmayan, yukarı doğru çekilmesi olmayan dokuların tekrar toparladığını gördük biz. Yani her şeyin bir çaresi olduğunu, kademe kademe gidileceğini ama insan dokusunda %100'ün bir matematik olmadığını Hiçbir insanların zaman bilmesi gerekir. bu tıpta hiçbir zaman %100 zaten hiçbir Değildir yani hastalıkta tıpta verilemez. 2 kere 2 4 olmaz ama benim bir sözüm var gene hastalarıma söylerim. 3,5 olur, 3,80 olur, 3,90 ama eksi 4 de olmaz. Yani evet, ben ameliyat oldum, ben çok Hiçbir daha şey olmadı. çok daha ağırlıyorum, çok fena Gibi oldum. bir Bu da şey olmaz. olmaz. Tabii ki. Evet. Böyle bir şey değil. Tabii sonrasında bunlar yapılacak ki hastanın buna cevap verip vermediği daha sonrası değerlendirilecek. Ne yapılması gerekiyorsa o başka bir yöntemle belki devamı gelecek. Peki ameliyat sonrasında ağrı hissetme, radyo frekansta özellikle ne derece ağrı olur? Kaç gün süre sonra normal sosyal yaşantısına dönebilir bu kişiler, neler söylersiniz? Şimdi radyo frekans cerrahisi çok ilginç ve de gerçekten diğerlerine göre bayağı daha az sıkıntılı bir cerrahi. Bunda dikkat edilmesi nokta şu. Tabii yapan insan da önemli. Benim gördüğüm şudur. Genelde radyo frekans cerrahisinde 1 ya da 2 gün sıradan bir ağrı kesici kullanmanız sizin hiç ağrı hissetmemenize yol açıyor. Yani ağrınız olmuyor. Diyelim sıradan bir minoset, kalpol veya bir novajin kullanmanız sabah akşam hiçbir ağrı hissetmemenize yol açıyor. Ancak belli bir şekilde belli sebeplerden dokuyu iyi izleyemeden veya süreyi kaçıraraktan yapılabilecek olan radyo frekans uygulama sonucunda ağız içinde geçici de olsa ufak yaraların oluşması 1 hafta, 10 gün, 15 gün şiddetli ağrılara yol açabilir. Yaranın oluşmamasına Bu tür hastalar gördüm. Olabilir. Şuradan geldi, buradan geldi. Olabilir. Bunlar olabilecek olan komplikasyonlardır. Bunların da tedavisinde işte belli ilaçları kullandık. Bunları toparladılar. Ama bu anlattığım ikinci şık çok az görülen bir olaydır. Dediğim gibi radyo frekansın çok bilinçli kullanılması, dikkatli kullanılması yapıldığı zaman bu tür yaraların ağız içinde oluşmamasıyla ağrı da olmuyor zaten. Yeme içme konusunda neler söyleyeceksiniz? Ameliyattan ne kadar Bir gün ya da 2 gün boyunca genelde biz yumuşak, özellikle alkolsüz, asitsiz ve de baharatsız yiyecek öneriyoruz. Bütün bu anlattığım yiyecekler ağız içindeki dokuların tekrar yumuşamasını, tekrar içerideki damarların genişlemesini ve belli dokularda oluşabilecek olan küçük yaraları büyütme etkisine sebebiyet verdikleri için sıkıntı yaratabilirler. Tabii bunların da belli bir süresi var. Diyelim 1 hafta kullanmadı, 15 gün kullanmadı. Belli bir süre sonra tabii bir insan bir gazoz içecektir, bir maden suyu tabii ki içecektir. Baharatlı belli şeyleri belli dönemlerde yiyecektir ama benim kendi tavsiyem bunun dozunu iyi ayarlayacaklar. Yani bunu fazla miktarda pek kullanmamalarında yarar olduğunu düşünüyorum. Özellikle alkol konusunda bu iş her akşam ben 1 kadeh içerim, 2 kadeh içerim varsa bu ameliyatı olmasınlar bence. Öyle mi? Olmasınlar. Çok büyük bir faydasını görmeyecekler. Bir süre sonra mutlaka tekrar sıkıntı olacaktır. O dokunun tekrar alkol tarafından bozulması kaçınılmaz. Peki buna rağmen ben yine alkolümü alırım ama gerekirse tekrar bir cerrahi geçirmeye razıyım diyen varsa? Canının... Peki genel sorulardan 2 tane daha kaldı. Ben onları size aktarmak istiyorum. Burun kemik eğriliği düzeltilirse horlama geçer mi diyor Esra Hanım. Esra Hanım'a yine teşekkür ederek ben cevap vereyim. Genelde gençlerde bunu görüyoruz. Büyüklerde yani yaşı belli insanlarda, 50 yaşın üzerindeki insanlarda sadece burun kemiğini yaptığınız zaman horlamanın bitmesi çok kolay olmuyor. Çünkü o da o insanda yumuşak damak sarkmıştır, küçük dil sarkmıştır, bademcikler belki büyük kalmıştır. Bunun gibi etkileri de beraber görüyoruz ama genelde 40 yaşın altında, 45 yaşın altındaki daha genç insanlarda kemiğin de içerideki kapattığı pasajın büyüklüğüne bağlı olaraktan geçebilir. Yani bunun da gene %100 yok ama bakarız bazen görüyoruz ki o kadar büyük bir kemik var ki zaten kişi hiç burnundan nefes alamıyor. Tamamen ağzından nefes alıyor. Onlarda tabii büyük faydası oluyor. Esra Hanım'a ben şunu da söyleyeyim. Tabii görülmesi, değerlendirilmesi gerekiyor ama sadece burun kemiği ise bugün benim de öncüsü olduğum uygulanan tamponsuz septoplastilerle 15 dakika.
Morarma, şişme, tampon, ameliyat sonrası hiç yok. Bakın ameliyattan sonra buruna merosel denen delikli tampondan da bahsetmiyorum. Hiçbir şey koymamaktan bahsediyorum. Hiçbir şey. 1 saat kadar ince pamuk, sonra o da alınıyor, evine hiçbir şey olmadan gidiyor. Tamamen açık gidiyor. Bazen yanlış anlaşılıyor. Tamponsuz yöntem denince merosel dediğimiz bu yuvarlak yeni tamponlar var. İşte tampon konuyor ama bu da tampon, bu da tampondur. Bunu da Yani hani bunu tamponun adı tampondan tampon. kabul etmiyor Biz diye tamponsuz düşünebilir ama dediğimiz zaman tamamen hiçbir şey tampon, koymamaktan hiçbir şey. bahsediyoruz. Sadece 1 saat kadar ince bir pamuk, ilk sızıntıları alıp ondan sonra doğru burnu açık olarak kişiye eve yollanıyor. Normal hayatına devam ediyor değil mi o dakikadan İlk gün sonra? dinlenme koşuluyla. İlk gün dinlenecek. Ertesi gün sokağa çıkıp dolaşabiliyor. Yani tampon olmadığı için bir kanama vesaire hiçbir şey. Kanama hiç olmaz diyemeyiz. Ufak tefek kanama olabilir. İlk gün o yüzden dinlendiriyoruz evinde zaten. Oturur pozisyonda veya yatar pozisyonda. Ama ikinci gün bizim yani hiç kanamaz demek yalan söylemek olur. Binde bir, 10 binde bir Çok nadir de olsa görülebilir. ufak tefek kanamaların dışında biraz daha fazla kanamalar olduğu vakalar tabii ki gözükebilir. Biraz da tabii ki hastanın şeyine de bağlı, dikkatsizliğine de bağlı. Darbe de almayacak. İlk gün kalkıp da yani ben ertesi gün iyi olmayı futbol maçına çıkarsa tabii çok hoş olmayacaktır. Evet. Konuşmuştuk ama yine biz izleyicimizin sorusunu sizlerle paylaşalım. Yan yatmanın etkisi nedir? Oğlum horladığında, hafif dokunduğumda yan yatmasını sağladığımda horlaması kesiliyor diyor. Yine bir problem vardır aslında değil mi bunda? Tabii ki. Buradaki problem tabii ki sırt üstü yattığı zaman ağız açık kalıyor. Küçük dil geriye doğru kaçıyor. Zorlandığı için horlama yapıyor. Öğrenmişler zaten. İnsanlar yani bu şey deney yanıl göre şeydir. Yan yatmak gerçekten bu yönde son derece faydalı. Horlayan insanları genelde yanında eşleri dürter. Kalk bakalım diye. O da yan öbür tarafa yan döner. O zaman horlama kesilir. Evet. Burada küçük dilin pozisyonunun değişmesi, ağzın tekrar kapatılması ve burundan nefes almanın sağlanmasıyla horlama kesiliyor. Evet. Evet, yavaş yavaş süremizin yine sonuna doğru geliyoruz. Genel olarak baktığımızda 3 çeşit ameliyat tarzı şekli olduğunu, klasik cerrahi, lazer ve radyo frekans. Ama sizin daha çok tercih ettiğiniz ve önerdiğiniz radyo frekansla olan cerrahi. Ve sorunsuz bir şekilde birkaç gün içerisinde normal hayatına dönebilir. Yıllardan beri yapıyorum. Radyo frekans cerrahisinde yani gerçekten tecrübem olduğunu söyleyebilecek kadar bir sayım var. 2000 yılından beri yapıyorum. 14 yıldan beri yapıyorum. Uzun bir zaman. Diğerlerini de yaptım. Lazer de yaptım. Klasik cerrahi de yaptım. Ama lazeri bahsettiğim gibi şiddetli ağrılar yüzünden kendim de bıraktım birkaç vakada. Öyle mi? Evet. Klasik cerrahi bence bugün artık yani yapılmaması gereken bir cerrahi olduğunu düşünüyorum. Bu benim fikrim tabii ki. Klasik cerrahide anestezi de yok herhalde değil mi? Bayıltı ya da lokal mi yapılıyor? Klasik cerrahide pek lokale çalışamazsınız. Hem aynı anda bademci alacaksınız. Hem yumuşak damaktan bir kısım çıkaracaksınız. Küçük dil tamamen keseceksiniz veya kısmi olarak keseceksiniz. Pek kolay bir olay değil. Mutlaka hastanın uyuması gerekir. Ama radyo frekansta hasta eğer ki çok korkan bir hasta değilse gerçekten uyuması lüks. Öyle mi? Birkaç dakika için. Ağrı da yok, sızı da yok. Hiç gerekli değil yani. Evet. Genel anestezinde ben hep söylerim hastalarıma. Yani ne gerek var? Ayıldın, bayıldın, kalktın, şöyle yaptın, ilk gün sıkıntı çektin. Yürü git evine. 1-2 saat sonra. Bak keyfine. Bu kadar rahat, Tabii, bu kadar konforlu tabii. bir yöntem. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta yine farklı bir konuyu ele alarak burada sizlerle paylaşacağız. Önümüzdeki hafta tekrar görüşünce bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenler, bu sabah sağlığın sonuna geldik. Çok değerli konuğumuz kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Mustafa Melih Gürcan horlama tedavisi cerrahi yöntemlerini bizlerle paylaştı. Önümüzdeki hafta farklı bir konuyla yine sizlerin karşısında olacak. Bu sabahın sonuna geldik. Yarın sabah farklı bir programla tekrar sizlerle birlikte oluncaya dek şimdilik hoşçakalın.